Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, neng sore arè ka'dinto bhâdhân kaulâ bhâkal abahas tentang ponapa sè bâdâ è dâlem kètab Al-Fawaidul Mukhtarah, bab birrul walidain. Èngghi ka'dinto abhâktè ka kaduwâ orèng seppo. Nèser dâ' kaduwâ orèng seppo, sebagaimana orèng seppo lambâ' nèser ketika arabât kaulâ ajunan bâkto ghi' kènè'. Èdhâbuwâghin neng sèttong riwayat dâri Ibnu Abbas, adhâbu Ibnu Abbas, "Salasu ayatin nazalat maqrunah bisalas." È dâlem Al-Qur'an ka'dinto ada tiga ayat yang bersanding dengan tiga ayat yang lain. Nèka dhâbuna Ibnu Abbas. Napa ayatta? Sè partama, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Ta'ata panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Allah, bân ta'ata dâ' ka Rasulullah. Ta' manfaat, ca'èpon Ibnu Abbas, satu ayat pertama kecuali èbhârengngè kalabân ayat sandingannya sè nomer duwâ'. "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Orèng ta'at dâ' ka Allah kodhu ata'at ka Rasulullah. Ta' manfaat ta'at dâ' ka Allah kecuali èbhârengngè kalabân ta'at ka Rasulullah. Sè nomer duwâ', "Wa aqimus shalah wa atuz zakah." Melaksanakan sholat panjhennengngan, wa atuz zakah, bân majârâ ka zakat. Dhibâdâ orèng abhâjâng, kèng ta' majâr zakat, baik aropa'aghi zakat fitrah, langkong-langkong zakat mal. Manabi zakat fitrah ghun sataon sakalè, tapè bâdâ zakat mal 2,5%, ha'na orèng fakir, ha'na orèng mèskèn, ha'na orèng sè kalaparan, anèka wajib kaulâ ajunan bâjârraghi manabi dhunnya ampon la dâpa' sè nisab. Dhâddhi dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng dâlem Al-Qur'an, "Aqimus shalah wa atuz zakah." Laksana'aghi bhâjâng bân bâjâr zakatta. Karna bhâjâng ta' èghânjhâr kecuali zakat nèka jhughân èlaksana'aghi. Sè nomer tello', "Anishkur li wa liwalidaika." Asokkor panjhennengngan li dâ' kaulâ, dhâbuna Allah. Dhâddhi orèng nèka kodhu asokkor dâ' ka Allah atas sadhâjâ nè'mat sè èparèngè sareng Allah, atas sadhâjâ keistimewaan sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik sè dhahir langkong-langkong sè batin. Karna nè'mat nèka belum tentu kaulâ ajunan nèngalè. Bâdâ nè'mat sè bisa ètèngalè, bâdâ nè'mat sè ta' bisa ètèngalè. Akadhi iman Islam kaulâ ajunan nèka ta' bentuk benda, tapè istimewa luar biasa. Lah nèka wajib kaulâ ajunan nyokkorè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sokkor dâ' ka Allah nèka ta' dhâddhi manfaat kecuali èbhârengngè kalabân sè nomer duwâ'. Napa dhâbuna? "Wa liwalidaika," bân asokkor dâ' ka rèng seppo duwâ'. Kadhi ponapa carana asokkor dâ' ka Allah? Anèka èjellassaghi sareng Imam Ibnu Uyainah. Dhâbuna Imam Ibnu Uyainah, carana sokkor ka Allah nèka, "Man shalla shalawatil khamsah faqad syakarallah." Orèng abhâjâng lèma bâkto nèka ampon termasuk orèng-orèng sè asokkor dâ' ka Allah. Bhâjângnga kaulâ ajunan dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, nèka kaulâ ajunan pon la èbitong sebagai orèng-orèng sè asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè nèka ghi' ta' lastarè dhâbuna Allah, bân nèka ta' manfaat dhâbuna Allah, kecuali èbhârengngè kalabân sokkor sè nomer duwâ'. Napa sokkor sè nomer duwâ'? "Wa liwalidaika," bân asokkor dâ' ka rèng seppo duwâ'. Lastarè abhâjâng lèma bâkto sebagai bentuk sokkor kaulâ ajunan dâ' ka Allah, kaulâ ajunan wajib asokkor dâ' ka rèng seppo duwâ' sebagaimana èdhâbuwâghi sareng Allah. Kadhi ponapa carana? Minimal, nèka dhâbuna Ibnu Uyainah, "Wa man da'a lil walidaini fi adbari sholawat faqad syakara lahuma." Orèng sè adu'aaghi rèng seppo setelah setiap sholat, anèka padâ atau ampon la dhâddhi orèng sè asokkor dâ' ka rèng seppo duwâ'. Kadhi napa du'ana? "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya," sampè' lèma kalè, "Warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka ampon la èbitong dhâddhi na' poto sè ampon nyokkor ka rèng seppo duwâ'. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, bhâghus ka rèng seppo duwâ', anèka termasuk tingkatan kewajiban nomer duwâ'. Èsabâ' saamponna kaulâ ajunan atauhid dâ' ka Allah, ta' syirik dâ' ka Allah, maka kewajiban setelahnya anèka wajib bhâghus ka rèng seppo duwâ'. Sebagaimana è dâlem Al-Qur'an surat An-Nisa, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Nyembhâ'â panjhennengngan dâ' ka Allah, bân jhâ' syirik dâ' ka Allah. "Wa bil walidaini ihsana," saamponna nèka, saamponna tauhid, saamponna ta' nyembhâ salaèn ka Allah, "wa bil walidaini ihsana," bân mabhâghus ka rèng seppo duwâ'. Sampè' ècarèta'aghin bâdâ sèttong orèng lakè' dhimèn jhâman Ghustè Kanjeng Nabi entar rabu ka Ghustè Kanjeng Nabi. Hajara rajulun ila Rasulillah minal Yaman. Bâdâ orèng Yaman entar ka Rasulullah. Tojjhuna napa? Wa aradal jihad. Terro noro'a perrang. Terro noro'a jihad neng sabilillah. Akhèrra napa? Mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, kaulâ terro ngèrènga jihad bân matè neng jhâlânna jihad ka'dinto, neng jhâlân sè èridhoè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Rasulullah marèksanè ka orèng ghellâ', "Hal bil Yaman abawaka?" Bârâ neng Yaman ka'dinto ghi' bâdâ rèng seppona panjhennengngan? Nèka sè ètanya'aghi. Dhâddhi Rasulullah ta' atanya bab laèn, sè ètanya'aghi pertama sareng Rasulullah napa? "Hal fil Yaman abawaka?" Bârâ neng Yaman jiyâ bâdâ rèng towana, kèngèng? Napa jawabbhâ? Qala, "Na'am." Èngghi Rasulullah, rèng seppo kaulâ ghi' odi' bapa' sareng èbhu. "Hal adina laka?" Bârâ ollè èdin dâri rèng seppo duwâ'? Napa dhâbuna? "La, bhunten Rasulullah, kaulâ ta' ollè èdin, kèng kaulâ maksa, sakèng terrona kaulâ ngèrèng jihad fisabilillah sareng ajunan." Sehingga napa? Dhâbuna Rasulullah, napa? "Wis la ta' arapa noro' perrang, bhunten para rabu." Ta' pas èajhâk ka perrang sareng Rasulullah, tapè Rasulullah napa dhâbuna? "Farji' ila abawaika fasta'dinhuma." Pon, abâli ka Yaman polè, molè ka Yaman, èdhi ka rèng seppo duwâ'. "Fa in fa'ala fajahid." Mon èèdinin, dânna' molè. Ayo ta' arapa noro' perrang. "Wa illa fabirrahuma mastata'ta." Mungkin pagghun ta' èèdinin, cokop, cokop panjhennengngan ladhinin rèng seppona, obhunga rèng seppona. Nèka mon ta' èèdinin. "Li'anna khaira ma talaqqallaha bihi ba'dal tauhid." Karena ridhona rèng seppo ka'dinto, aladinan ka rèng seppo, bhâghus ka rèng seppo, anèka amal sè palèng bhâghus sè bhâkal èghibâ sareng hambana Allah paghi' ketika ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan mengalahkan pahalana jihad, bahkan mengalahkan semua pahala sè bhâdhân kaulâ ajunan kalako. Èlan dâri ka'dinto, sè ghi' aghâdhuwin rèng seppo ngèrèng. Pandeng polè rèng seppona kaulâ ajunan, beliau yang sudah berjuang untuk kaulâ ajunan. Beliau sè ampon napa mempertaruhkan nyabana untuk kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan songkan, ghi manabi samangkèn mungkin kaulâ ajunan bânnya' sè ampon la aghâdhuwin pottra. Paham betul kadhi napa ketika ana' poto nèka songkan, sè sakè' nèka rèng seppo. Sè ta' nyeddhâ tèdung nèka rèng seppo. Sè sossa nèka rèng seppo. Ghi sapanèka jhughân rèng seppona kaulâ ajunan ketika dhimèn kaulâ ajunan songkan. Mereka ta' nyeddhâ tèdung, mereka sossa, mereka kobâtèr. Ghâlân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih mendahulukan ladinan ka rèng seppo daripada ajihad fisabilillah.